Aytma d istma imannayen n tbadut tamaziɣt, azul fell-awen. Ḥ ummas n tseddit n ɣassad ḥ uɣawas-nnun aɣawas n tinnubga, ra nsawel f yan lmawḍuɛ lli igan s wassaɣ takeccumt niɣ d akcum n tawja d imddukkal ḥ tudert n sin midden tahlnin. Ɣikelli awen bedda nsemyar imannayen ɛezzanin, tella didneḥ ula lfaqra n lmuḍa lli tɛellqen s temɣart d ddikur d ultmatneḥ Ɛica. Ɛica, tessujad-aḥ kra n lafkar ɣassa? من طبيعة الحال، llant lafkar nḥedda tiswingimin ganin timaynutin. Imannayen timannayin, inna ḥ a tesmuqulm berrkat, merḥba bikum ḥ uɣawas-nnun aɣawas n tinnubga. Ḥ tɣumrt lli ḥ awen d ntḥeyyal kullu ma dar tella tazdayt s ufulki n temɣart d ddikur, ɣassad niwi-awen-d kra n teswingimin lli s ixaṣṣan ḥedd dar tella tazdayt ṣṣak n temɣart nḥedd tafruxt. Yeɛni tiɣawsiwin lli ganin asasiyat lli s ixaṣṣa ɣikelli s nenna ad ilint ḥ ṣṣak n tefruxt nḥedd tamɣart. Ɣamayat didneḥ. Tanemmirt-nnem a Ɛica. Aytma d istma, ad ur nettu ula yat lfaqra lli s tteqqlen tuget n temɣarin, as tt-igan d lfaqra unwal d ultmatneḥ Ccaf Nezha, lli aḥ ismyarn ar aḥ tessujad tuget n tiram mmimnin. Ra stt nsaqsa ula nettat mad aḥ tessujad ɣassa. Tanemmirt-nnem ultma Zayna. Imannayen ɛezzanin, berrkat didneḥ ḥ unwal n uɣawas n tinnubga. Ɣassad, in ca Allah, rad nẓem kra n lbriwat n rruz d lḥalib murkaz d lluz iqlan. Waṣfa ur bahr ur tcqqa, ra kwn tɛjb in ca Allah kid ḥ tjrrbm ḥ tugma-nnun. Nẓr manik rad as nskr, qumut didneḥ bac ad tssnm manik. Tanemmirt-nnem a Nezha. Aytma d istma, ad ur taggugm s mani, ḍfurat-aḥ ḥ tseddit n ɣassad. Nḍfur ukan sul didun imannayen ɛezzanin taseddit n ɣassad ḥ uɣawas-nnun aɣawas n tinnubga. Ɣikelli tessnem ɣassad ra nsawel f usentel lli igan s wassaɣ akcum n tawja d imddukkal ḥ tudert n sin midden tahlnin. Tella didneḥ ḥ lplaṭu ɣikelli bedda temyarm Mbarka, azul Mbarka. Azul Zayna. Tili didneḥ ula ḥetta Ɛica, azul Ɛica. Azul. Ɣassad ra nsawel f ukcum n tawja, swa tawja urgaz ula tawja ḥetta n temɣart ḥ tudert n sin midden tahlnin. Ḥ tannayt-nnunt kunninti, is llant kra n ttatirat ukcum-ad n tawja ula ḥetta imddukkal ḥ ummas n lḥayat n gr sin midden tahln? Iga-t lḥal, Zayna, ɣikelli s tennit, akcum n tawja neɣ d imddukkal ɣ tudert n urgaz d temɣart iga yat tɣawsa lli iskarn tuget n imukrisn ɣ tudert n sin-ad, acku ɣikelli nessen, luqt lli tahln sin midden, tura sul itgga zud tudert-nsen lli ɣ ta ur tahln. Tafruxt temyarad lli d imddukkal-nnes, ar didsen bahra teffaɣ, ar asen-takka yat tizi bahra iggutn. Mac iɣ tahl tizi-yad ar txeṣṣu as tt tf urgaz-nnes, tf-itt i tgemmi-nnes. Mayad ar d-ittawi yan umukris, acku tifrxin-an lli tad lli myarent ar ttirint sul dis tteffaɣent, ar sul siggilent ɣ kraygat tizi. Nettat, luqt lli asent-tskar s lxaṭer-nsent, mayan ar ittajja argaz ur at itteɛjab lḥal, ar tili yat taẓayt d lɣyar grat-sen f mayad. Argaz ḥetta netta, qbel litihal, imyar-yad lli yan nnawɛ n tudert, ar itteffuɣ d imddukkal-nnes, ar bahra ittsafar, ar tteddun, ar ttsharen, ad ukan itahl, ar ittḥawal a inaqes lxir-an. Imddukkal-nnes ur ad ttirin ad tqebbeln lmes'ala-yad, ar as-ttinin hati s gik teḥkem temɣart. Netta ur at itteɛjab lḥal. Ukan ɣayad ar iskar yan lmuckil, walakin imken ɣar ḥ llewl, ula manik s tannaymt? Ɣid ar nttini nekni, iɣ ta ur tahln gan wi iguyan-nsen. Iɣ tahl ar ttini hati ur sul igi ugayyu-nnes. Ɣikan iga, acku luqt-an tudert-nnes ur sul tgi tin-nnes waḥdat, mac tawcrak. Acku ma f as isem zzman d litihal, abla ad cerken midden yat tudert. Donc, ixṣṣa-ten kullu ma lli skarn ammas n tudert-ad, ad dduktin mas d cerkent d yan ufgan yaḍnin. yaḍnin, ḥtta ad ur yajj imddukal d tawja ad aṭṭrn f lɛalaqat-ad. D iɣ t nnna imddukal, hat ur d ɣar imddukal a iskrn timukrisin. Ḥtta tawja ula nttat. Iḥta ur nddi s ammas n tawja. Iḥta ur nddi s ammas n tawja. Imddukal, ɣiklli s tnnit, ad ukan itahl, sawa tamɣart nɣ d argaz, ar as ttinin hati ṣafi tbadlt, ur sul tgit ɣiklli s ttinin tkkit. Mayad ar tn ittajjan, ḥedd ar tn ittajjan ttan a iḥawl ma amkan a iwazn gr imddukal d ammas litihalns. Ɣayad ar ittsbbab ɣiklli s nnna tugt lmacakil. Waynni nkni ixaṣṣa nḥedd taswingmt lli ra nkf ḥ ɣidatid, ixaṣṣa bnadm iḥ iddar k iḥ itahl, iḥ yad lli iga amddakkl nnḥ nḥedd tga tamddakklt nnḥ, a nsnqbbl ḍḍuruf-ns, acku ur sul igi ɣiklli s ttinin ikka. Ya, ra yi tsamḥt a Mbarka, rad bbiḥ awal-nnm acku tlkm tizi n lmicro-trottoir lli ḥ rad daḥ nẓr tannayin n ccariɛ, ma s ra daḥ inin middn f ukccum n tawja d imddukkal ḥ ammas n tudrt n sin middn tahln. Acku lazwaj ɣilad ar ttilin ad nfarden beɛda, yeɛni ad gn kud yan cexṣiya-ns, ad kecmen lɛailat ɣer, yeɛni, leḥwayej lli gan cexṣiya grat-sen. Da timɣarin ɣila, tadjarin matalan ɣila, di tackan tatɛemmarn tamɣart, ad sin a weddi, hada, hada. Ad tacki tamɣart, nta ad tili tsker ɣaylli illan dar xtan, matalan. Da naḥya n argaz ɣila, iɣ d yucka ɣila ɣ lxedmt, ar as-d aqran imdukal-ns, ad sin a weddi, ad nṣher ula ɣika, matalan. Ar iftu, yeɛni ur as sul tga lɛalaqa tmun grat-sen, yeɛni ar d-ikcem ɣa, tkcem d xta, tkcem d xta, ar tili lmacakil. Ixṣṣa-tn ad tḥawel ma amkan a yili nnuɛ n ttafahum ma bin argaz d temɣart, acku ar ak ttinin iɣ tufit sin munn, yak-sent, ixṣṣa ad tssent yan is a ittṣbar. Uka labudda a iṣber urgaz ula tamɣart. U lɛaila ɣid a ɣ tkccem. Yili beɛḍ lmerrat salban ɣ lɛaila yaḍnin, ar nttacka, ar tlla ɣar s kra imik, matalan, n ṣṣiraɛ, ula kra imik n lusx iɣ illa urgaz d temɣart, ar tsimɣurn. Matalan, xaṣṣatan yemma-s n temɣart. Wa astasmiḥ iɣ yemma-s n temɣart, yak ssent. رغم أنني أقدر وأحترم جميع الأمهات ديال العالم كلشي، ماشي غير المرأة المغربية. يعني خاصة الأم، ar tt-tafit ar as-tini yelli-s ɣila: Cuf, ɣwanni ɣ illa yutɛadda, hati illa miyya bla ntta. Hati ɣad ar sent-slan nekkni mn bkri, illa bla ntta. Hati illa ma kmad li iran yuf ɣwanna dɣa. Idan xtann ar tga lɛaql-ns fiɛlan lfikra, رغم أنه الفكرة tga خاطئة جدا. Tamɣart d urgaz-ns ar da ttinin, ad asn-tini lḥayat ccexṣiyya grat-sen. Yak, as ur idxel ḥtta yan. Kull yan ittkellef s ccɣel-ns, kull yan isala lhemm-ns. Ɣiklli didnḥ tẓram, imannayn ɛzzanin, lara n ccariɛ ur kullu gan yan, kra igat yan d ma s inna f ammas n lmsala-yad n ukccum n tawja d imddukkal ḥ tudrt n sin middn tahln. Rad daḥ nurri s lplaṭu, rad daḥ nurri s nniqac ɣilad, bbiḥ yadlli awal i Mbarka, tkka tin tra tsawel f ttadaxxul n tawja. Yak a Mbarka? Yah, riɣ ad am-iniɣ mas d ur d ɣar imddukkal a ikcmn ammas n tudrt, maca ḥtta tawja. Tawja ar kcmn s lawan akk iɣ llan imukrisn. Tafruxt iɣ dars illa umukris, nɣd tislit, nɣd tamɣart iɣ dars amukris d urgaz-ns, ar teddu ar t-in-tini i ayt dars, ar fell-asn tesmummi, ɣiklli iɣ illa umukris dar urgaz, ar iteddu dar mas, ar fell-as ismummi. Ixṣṣa ɣid ad issan urgaz n tmɣarin mas d tamukrist lli kullu da ihercn, nɣd lɣalṭa lli bahra skarn, iga-tt ad sfaɣn timukrisin-nsn d tamaxt lli ttilin grat-sn, nɣd taẓit lli ttilin grat-sn s berra n tgemmi-nsn. Ixṣṣa iɣ akk ad ẓin, nɣd iɣ akk illa kra n umukris grat-sn, ad ur ddu kra igat yan ar t-ittini i tawja-ns. Ixṣṣa ad, yah, ula imddukkal, s lawan akk imddukkal. Acku ɣid, lweqt lli nttini tawja, kra igat tawja ar tekka tama n yus, tama n yelli-s. Dar-sn teslit, nettat rad as-nank ma iɣẓan, neɣ win rad as-nank uhuk iɣẓan. Ar tnit ad li tsiggil, tislit ar tnit ad li tsiggil uɣenja ɣ ugdur, li s tnit. Tussan ḥwa munneḥ belli tislit tfqir. Uhuy, walakin ur nẓḍar ad nɛemmim, ula uhuy a Mbarka. Llant tfqiriwin lli d-ttawin tislit, talit ussan, dima lḥasasiyat lla gr tfqirt d ammas. Ɣid tga ṣṣuwar nnamaṭiyya lli llan ḥ lmujtamaɛ-nneḥ, walakin ur nẓḍar ad nini is tṣḥa ula uhu. Nẓḍar ad nskr tasddit f usntl-ad iḥ t-inna Ṛebbi. Llan imdyatn, llan amtila. lamtila n tugt n teslatin mrḍant tfqqirin-nsent, ddrnt akk did-sent ɣ yat tgmmi, gint zund istit-sent, xtin gant zud idma-tsent, mayad ar itgga kraygat yan d ammas n ccxṣiyya-ns, kraygat yan. Iga-t lḥal, ɣilad nra nssen ma igan ttatir i imddukkal iḥkcmn ḥ ammas n tudert n sin middn tahlnin. Man ttatir as imkn ad t-skrn, d man imukrisn as imkn ad t-skrn igr sin, yaɛni, lkupl-ad? Yah, imukrisn lli s nna iẓḍar ad tn-skrn imddukkal ula tawja, hati gan imukrisn xcnnin, slawan akk ɣiklli s nniɣ, iɣ as ffuɣn tamɣart d urgaz imukrisn-nsn s berra. Iẓḍar lbeɛḍ n twal ar ttilin ɣir imddukkal, willi s ad ttinin middn is gan imddukkal-nsn, mac ur tn-gin, ar ttinin is d is-asn ran lxir, mac ntni hati ar asn-skarn manik ar kiɣ asn-skrn tajmaɛt grat-sn, slkmn-tn i taẓẓit bahra ixcn, ar akk ilkm mayad ar ṭṭlaq d tibḍit, s lmsibt n ɣwad inna yi fllak, xtatna yi fllak, ar d-kcmn s ugens n tgmmi, ar ittili lɣyar. Iga-t lḥal, nɣ d-iḥḍran kra n ddifu igan bṣiṭ, matalan swa ḥ urgaz ula ḥ tamɣart, ar tt-ssimɣurn, ar ttḥawaln ar tt-ssimɣurn ḥ ammas ugayyu n tmɣart-an niɣ d argaz. S ṭṭariqa-yad ar ttꞌṭṭarn f ammas n zzawj-an niɣ d zzawja, ar as-ittbayan ddifu-yan ar ittimɣur, as kraygat ass ar ittzayad ar ittimɣur. Yah, iga-t lḥal d umukris lli bahra ittilin, lweqt lli ur ittili liḥtiram ngr imddukkal matalan n urgaz ur a tḥtaramn tamɣart-ns, neɣ d nttat timddukkal-ns ur a tḥtaramnt argaz-ns. Acku ntni ar tt-ttɛtabarn zud lɛdu, yiwi-yasn tamddakklt-ns neɣ d yiwi-yasn amddakkl-ns. Lmsala-yan tga ɣir ixṣṣa kraygat yan issn lḥudud-ns iḥtarm-tn. Imddukkal ixṣṣa ad tfhmn belli ɣid hati argaz iɣ itahl, neɣ d timddukkal hati tafruxt iɣ tahl, hati ur sul igi zud adlli. Hati ixṣṣa akk ad tfhm mas d tlla dars yat tudert yaḍnin, illa dars lms'uliyat yaḍnin, tamasayt yaḍnin, slawan akk iɣ ṭṭaf tarwa, hati tafruxt-an hati ur tt-id sul yaɣ s lqewt n ufuɣ, d kraygat ass d mayan kullu, acku ɣiklli s nna ur sul tga ugayyu-ns, hati nttat illa dars yan umaḍal n ssrs iẓlin. Ixṣṣa nḥtarm ɣiklli s nna ɣ yat tseddit lxuṣuṣiyat n bnadm yaḍnin, nḥtarm manik tudert-ns, manik as tt-idder, afad iɣama ufulki grat-snt, iɣama kullu ufulki ngr middn. Ɣid iḥ nsawl f ammas n ttأtirat ssilbiya, ad ur nttu llant ḥtta ttأtirat lli ganin ijabiya, acku bnadm ɣik is nttini ur as yufi bac a idder waḥdat, iḥ llan imddukkal, iḥ llant tmddukkal, ur dima llin imddukkal ixcnnin, llant ar ttinin ḥtta imddukkal, tmddukkal ifulkinin lli tsurrin lɛaql-ns i bnadm bɛḍ n tkkal. Yili ula ar nttafa, matalan, bnadm ɣik ad iḥ dars ur llin imddukkal, hati ur a ittili yan ttawazun ḥ ammas lḥayat-ns. Slawan akk ɣ uzmz-ad lliɣ tdrus tiddukla f Ṛebbi, ixṣṣa bnadm iɣ iṭṭaf yan umddakkl ad d-issur ingiri, ad ur yajj zud tiɣawsiwin-ad, mac ɣiklli s nna hati iɣ ad iga amddakkl ifulkin, as iran lxir, hati rad nit ifhm, yaɛni ra ifhm mas d illa dars yat tudert tamaynut, ur ad as akk iskr timukrisin. Iga-t lḥal, nekkni ḥ uɣawas n tinnubga ur a nettɛemmim, is kan akka tannayin-nneḥ ar netnaqac. Ɣik tanmirt-nnem a Mbarka, tanmirt ula kemm a Ɛica. Irwas is nlkem tigira n lḥelqa n ɣassad, ḥ ammas n tseddit lli igan akcum n tawja d imddukkal ḥ tudert n sin middn tahln. Ra ken daḥ najj ar taseddit yaḍn, ar asentel yaḍn, ɣamayat didneḥ, sul didneḥ teẓrim lfaqra n lmuḍa d ddikur d Ɛica, ula ḥtta lfaqra unwal d ccaf Nezha, nujja-ken i lehna d rraḥt, tanmirt. Tiklit yaḍn imannayen timannayin, ar daḥ siwn nsberrak nlkem-d didun tiɣmert lli ḥ awn tḥiyyal kullu ma dar tlla tazdayt s ufulki n tmɣart. Ɣikan ula ar awn nakka tiswingimin ḥma iẓlin s ammas n ddikur. Ɣassad niwi-yawen-d tiswingimin ḥma iẓlin s ammas n ṣṣak n tmɣart nḥedd tafruxt. Ra yawen nefk kra n teswingimin ma s ixaṣṣa a yili ḥ ammas n ṣṣak-nnem nḥedd ma f ra tlkmt ixaṣṣa a tin gis taft. Ra nddu nluḥ yat tannayt f tɣawsiwin lli ganin asasiyin ixaṣṣa ad ilint ḥ ṣṣak n tmɣart. Iɣ ur llant tɣawsiwin-ad lli rad am-nenna ɣ ccakuc-nnem niɣ d ṣṣak-nnem, han ur ta tḥiyyelt tfuɣt. Iɣ trit ad teffaɣt, ilazem-kem ad tegt tugt n tɣawsiwin lli bahra isyawhemman. Fad ad teffaɣt tiɣawsiwin-ad gant. Ra nsawel f tuzzlin n waskarn. Gant yat tɣawsa lli s ixṣṣa ad darm tili, acku iẓḍar ad am-irẓ yan ɣ iskarn-nnem, s ɣikad tẓḍart ad tfukku tamukris-ad d lḥin. Lbeɛḍ n tikkal iɣ ncca lmakla niɣ d učči, ar ittɣama yan waḍu bahra ur ifulkin ɣ imi. Bac a nfukk amukris-ad, ixṣṣa ad did-nɣ nasi ifrawn n nneɛnaɛ niɣ d a necc kra n talbanant. D ɣikelli iga wala budd ad dim tasit rriḥan niɣ d aman jjanin. Ḥtta ifassen fad ad ɣaman ɣusn, ilazm kem ad dim tasit kra n lkrim n ifassen. Rad am nsawel f wazzar, acku id ḥina ar treqqa luqt, ar a nttessexṣar azzar. Amukris-ad nẓḍar ad t-nfukku iɣ a did-nɣ nttasi lfililat n wazzar. Ad ur nttu mas d ccklaṭ niɣ d kra immimen labud ad darnɣ ilin ɣ ṣṣak. Iẓḍar ad aɣ iḍr ṭṭunsyu slawan akk iɣ tqerreb ddawra ccahriya. Kliniks ula ntta iga ḍaruri ad darnɣ ili ɣ ṣṣak slawan akk iɣ aɣ yut waḍu niɣ d iɣ aɣ tucka tinzi. Ɣilad rad am nsawel f lfuṭa ṣṣiḥiya. Waxxa nẓrit mas n taggug ddawra ccahriya, ilazm kem a stt dim tasit. Tilifun iga yat tɣawsa lli s ur nẓḍar a stt-nfl ɣ tudert-nneɣ. Mayad as ixṣṣa dima ad darm ili aylli s a tɛemmart niɣ d aylli mu ism ccarjur. Laspirin ula nttan iga ḍaruri ad darnɣ ili, fad a nzri tasaɛt ifulkin d tawja d iddukkal. Nḍaḍr ula ntnti ixṣṣa ad darnɣ ilin ɣ ṣṣak, fad a ntnin-ntgga kud nna tlla tafukt. D ixṣṣa ad tnt-ng ɣ kra udɣar ɣ ṣṣak-nm bac ad ur rẓnt. Stilu niɣ d lqalam ḥtta nttan rad t-tḥtajjat, mayad af ixaṣṣa ad darm ili ɣ ṣṣak. Nurri ddaḥ didun imannayen-nneḥ lli ḥ nẓra tiɣawsiwin-ad lli ganin asasiyat lli s ixaṣṣa, luqt lli tent-tḥtajjat neḥ d luqt lli fell-asent tlekmt ad tent-in-taft ḥ ammas n ṣṣak-nnem. Ɣayan af awen d-nsti ɣassad tiswingimin-ad lli ẓlinin s ammas n ṣṣak n tmɣart. Ar nsitim tiswingimin-ad ad ilint ḥ uswir lli tessitim, ra ken-najj ar tiɣmert yaḍnin, azul. Imannayen ḥezzanin, berkat didneɣ ḥ unwal n uɣawas n tinubga. Ḥkelli sawelli ḥ lbedya n lḥelqa-yad, rad nẓer manik ra nɛdel lbriwat n rruz d lḥalib murkaz d lluz iqlan. Ra gis neḥtaju tawriqt n lbsṭila meẓẓiyn iḍewwren, as tẓrem ɣid. Rruz sleqḥ-t mzyan, sfuḥ-t, kisḥiyden waman mzyan. Imik tudit idubn, lluz iqlan, ur t-tṭḥan ḥujjiḥ ḥkad, exprès bac ad ibin. Lḥalib lmurkaz, lqerfa iẓḍan, lqerfa ɛwad, imik n sskar glacé, d imik n ugren ixelṭen d waman, ma s tlsaq tawriqt. Ad abaɛd bduḥ s rruz. Ad txelḍ, ad as-gḥ lḥalib murkaz. Bismillah. Ad as-gḥ yan jhd n snat lmɛalq. Kan. Hat. Ad as-gḥ zzayt ḥ imik, zzayt ḥtta sskrant, bahra ur tɛemmar bzzaf. Rad as-gḥ imik n lqerfa iẓḍan. Nekkin ssukar ar s-ttajjaḥ ɣir i ttezyin, acku lḥalib murkaz iɛemmer s lḥlawa, donc bla akk zuyd lḥlawa uggar lqiyas. Ad xelḍeḥ mzyan rruz d lqerfa d lḥalib murkaz. Iwa, ssu zzayt ḥ imik n rruz. Nbdu s tawriqt-nneḥ. As-tt-ndhen s imik n tudit. Nsqleb hka. Ad as-iḥekkelt lmɛelqa. Nḥekk snat. Ar ttas iḥllu nttan, ar stt-sttafḥ. Ur tt-ẓḍiḥ bac a iqqum uḥkan ibiyyn. Ṣafi, ar smunḥ briwa. Gis skarḥ zud kan, maci cigare, rectangle, ma s ttinin, mustaṭil. Cwiya, hkat. Tskr imik uggrn. Bac tawriqt ad ur tfsi ḥ lqlyan. Ad tt-nsrs ɣid, ar kud nra ncɛl f zzit. Lluz. Ad ncɛl i lmqla. Ng gis zzit bac ad nbdu lqlyan. Nqs zzit ad trxu mzyan. Ad tkmml ḥ zwar. Ad nbdu nqlu. Zzit ad trɣa. Bismillah. Ra tlɛql mzyan kaɛ tqlu, acku lɛafya tcqqa. Nqs ḥmik. As tt-nsqlb ar kaɛ tḥmmr mzyan. Ṣafi, sul imik. Briwat nnḥ hatn nqla tn. Giḥ tn ḥ lpapier absorbant lli ḥ swan zzit. Nsrs tn ɣir ḥ ṭbṣil, ad asn ng ḥ imik n ddikur. Ad asn ng ḥ imik n lqrfa, maci bzzaf. Imik n lqrfa ɛwad. Imik n sskkar glacé. Maci bzzaf, bac ad najj lbriwa ad tbeyyn cwiya, s tkullun. Lluz ta nttan. Lluz ad t nsrs ɣi. Nna iran a sis iɛawn ḥ lmakla. Lluz da. Ad nsgiddi ṭbṣa nnḥ cwiya. Lbriwat nnḥ hatna wjadn. Ad ḥiydḥ ccɣl ad. Ar ssuturɣ a kwn tɛjb lwṣfa yad lli awn adlḥɣ ɣassad, a tt tjrbm ḥ tgmma nnun. In ca Allah ra kwn tɛjb. Acku trxa, ur ḥtta mẓluqt, ur tɣla. Ar awn ttiniḥ ar ddurt yaḍn in ca Allah d kra n lwṣfa ljdid. Ujjiḥ kwn lhna d ufulki.